ita. Isagot mi kada kayo ti istorya Ana Paul 1. Higanggan na et ahigante. Tampok a serye itang aldaw iti panakigasangga sa Timurtal a hero. Dito'y drama Ana Paul 1. Alipugpug! Ha? At na naggaraw iti pagitidak ngayon dayon? Ni apong bubot na dyan. Mabat-bati batak sakit di. Yay! Ay! Umad-adayo. Tulungan na! At dan iti adayo. Apong bubod! Anyat mapaspasamakan ka! Saan yan asimong bat? Aramatik tipan nakabalin ko. Masapol ang maamwak no anya tinapasamak. Alipokpok! Nalawa at anak tinang idanunan kanyak di alipokpok. Nasiglat ka, kulang. Igante. Amo pa siya, ilang italaw, inilakay bubot. Palubusan mo niya gawit ni apong ko. Awan pasol na kan ka. Babaan ken kuwana. Mamarman ka. Wah! Ha! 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 Isuat di mo ibaga. Akong ata. Sa dino ti ayan na. Sa anak ako ng kulas. Wah! Ha! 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 Sa pulem. Masapol na alilawak di taahigante. Numbang unang agsublin itinagapan na. Sige. Sa pulem. Jay alakay. Ipatumpal kon. Igagarak. Iti daytoy alubong. Ha? Wah! Ha! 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 Matayon. Apong bubod! Sa dino ti ayan mo! Apong! Anak ko! Awanan si anak ko! Arayatan na kami! Apay ka din, Nana. Anya tapasama. Diyan anak ko! At nangitayap kan ko na! Nangitayap. Ne, anya ti kahit masawan, Nana. At nangitayap kan ko na bayat ti panaturog na! Imbag ta nakapuutak! Nakitam ka din no asino ti nangitayap ken ko na. Diyak nakita! Ngam naglawag tinakita! Ipanagtatapaw ti anak ko nga umatadayo! Anya? At nang italaw asan na nakita? Kasla. Pangaasiyo sa puling nyo ti anak ko. Tulungan na! Doon kaso ako nagpukaw tagi nagtutubo. Kasanulita. Sana makita. Wan, sir. Kasi ti pa nagpukaw ti anak ni Nana. Sir, kaslaad na ng bagkat iti anak ko kat intayam na. Awan tinakita ka tao. Wano uray anya ng bagkat. Ngam nagtatapaw ti anak ko nga imbadayo. Anya. Delikado marad mo kasta. Pangaasiyo apo, tulungan na. Di kayo madanagan, misis. Tulungan na kayo. Sir! Sir! Diyan anak ko pa rito! Awanan! Anya. Sus, umatado ti biktima. Sir, Pagamuan lata ng ko ti ikis na amayan adayo. Diyak nakita no asino tinangitalaw. Kasta ka di. sir, delikado talaga. Anya tarabitan tayo. Saan lagayam a babaeng agtutubo? Tibik-biktima ang diyag gitaltalaw. Uray gayam dagiti barito. Wen, ang agoray ka. Imbag tasaan da kang inraman. Ha? Adda ka lang agpagna iti lang alang. Ngam apay asaan da kang inraman. Saan dak siguro a kursunada ah?
Si kalakuman ti intalaw di kidnapper. Imbes sa di anak ko. Anya? Ay, imbagkan ka ah. Tani apong mula abubod ti agparikot. Agpaiso asa andak siguro ako rusunada, nana. Ngam kinrusunada da ni apong ko. Anya, nagpukaw mat nila kay bubod. Nana, kasmet lang iti pa nagpukaw dagiti anak yu tinapasama. Saan ko anak kita tinangitalaw? Jay, anak ko. Ayan na gatan. Uray di anak ko. Kaasimat, no kinaot dakit din tinalam na. Anya, ay sus, pang-aasim tadi ka agsaw iti kasta. Baka palyaw ka. Kasaya ata, no panunutan tayo ti amin ang mabalin ang mapasamak. Kadagiti nagpukaw nga anak tayo. Anya, Wen, panunutan tayo ti mabalin ang mapagtengdan. Iti kasta, saan tayong tuunayin ang makigtot, no puno ang mapasamak. ay saan? Diyak kaya tapanunutan na dakas tinapagtang di anak ko. Jay anak ko agwapito. Awanin. Napunot ang parparik na kanyak akin nautdan dagiti matana. Ay, una yan na nagkasaan. Puston! Di ka sumanao no makalyaw tumatla ang tiagaon di tangiwat mo. Sumardang ka! Kasta, kaumam tangiwat mo. Uray agdungaw ka! Basta di kan sumanaw! Nakita yung ka din, Nicolas. Kakalugaron. Nakitak hindi na minsan nga daw. Apay asap sa pulam, tanod Anton. Kahit kami nakasarita dagiti pulis. Nangruna ni Apo Hepe. Saan mi mata nakitkitan da di akulas? Ang mga nyo na biktima mo tan. Ito. Ito. Wano, sinapol na nga ta ni Apong na abubod ah. Padalamin kita na. Sige nga, Rod. Panawan kayo pa dito waiting shed. Nagsubli ako yung presinto. Karkar na alugar pinangiturangan ka ng dyan bukbog. Naglawa ka taltalunan. Ngem na magaan dagiti talon. Madlaw na bayag asaan anamulaan dagiti kinilang. Oh. Adda karkar na iti asidig ko. Isulakit din dahi tatisap sa pulag. Dakas nga angin dahi ta. Timdagan ko. Aday ta. Saan na kung amakita no asino man ti adday ti asidag ko at dakas ti panunod na. Nasiglat ka. Kulas. Amo na asak matlaan, Nicolas. Takrot kamat gayam. Awan gaya man ti mailimod ko kan ka. Ayan dagiti talaw mo. Palubusam idan nga gawid. No di mo kayat amayaw awan ti karkarmam. Ket di kan makasubli iti nagapwam. Saan ka raprabaken? No talaga nga pamunak. Rumbang nga agbutan ka. Anak, amabutengkan ka. Nukas tangarot. Agpakita ka. Tasangon nak. Ipagarupan. Saan ka makikita? No di ka agpakita. Makamuka. Tilang amin kayat ko. Kat nasayaat. No may matangan dagiti tao ti panagrangat ta. Nakarit ka. Ulan. Mem sa anak, amabutengkan ka.
Bigat ti dapat tinagdisto iti sangok. Sige! Magposisyon ka! Itaot man, mukabalat na kabaksatan, ulas! Wahahahaha! Agbabawi kanto. Ngam naladaw tun ti amin. Wahahahaha! Wahahahaha! Awan maaramidam, puto. Inakabalan aparmakan. Anya dayday. Itaot man, nukabalam nga ipturan dagiti sugat. Agapuanan ti tudok tinaytuno a karnit baboy. Anay ko! Kaslat na tagom, amay tutudok itinagbatan dagiti ramay ti sakak. Salbag ka! At da kalagayam dita kulas! Naipit akong itilak ko na. Pagbalin ng akaslalasti ko ti bagik. Apok na agtutubaw. Papalasang kan paparaw. Kaya't yung kaditiag na na yaon. Gagyan dito'y unag ti kuweba. Lukasta! Agtitinolong tayo. Tapno makarwar tayo iti dayto'y a kuweba. Apong! Dungdung awan lagit din ninanang ko tigawan ko iti balay mi. Ay, magsipidot kayo iti mabalin tayo nga armas. Batuan at hirad. Wano oray nagbubukal. Basta daramaton tayo. Apang dangran iti nangyag kada tayo dito'y. Apa man nagsoble. Anda ba to anatirat anapidot kon? Aska! Daytoy! Ay, agpidot tayo iti bato. Imbag lang nga ibarsak tayo iti rupa di kidnapa. Apa man nagsoble dito'y kuweba. Sip-sipaten nakmeten. Jak ikar-karik na dayta. Nagbabasi. Asipat! Saan pa'y kiti asipat dayta? Nudikat. Sipit! Wah! Ha! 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 No di mo pa ilamarik na. Saanan abasta sipat ti agdisso iti agsumbangir a pingping mo. Taan niya kuma? Tumpa! Bah! Ha! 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 Saan atong padayta? Nudikat tingpi! Ha! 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 Basit atong pa! Agsagana ka kiti! Kay walagas kan! Ya! Ha! Anyangay! Naipulasit kan! Agyaman ka! Sa anak na katitidyusen dagiti amin. Saan ka ananabtuog iti daga? Nudikat agtatapaw ka! Saan nga ruden atong patiramanam ita? Daytoy niya! Pantay mo! Nadistrong kansan ti panga! Kung pakadinday-day! Kuktar di tarupam. Di mo nga tamarik na. Ngam nayalisan ti may sa alapayag mo. At siya... Ha! Imay sa alapayag ko! Ison tinagpwesto iti pwesto ti agong ko! Ket ti agong mo. Awanan. Kas lapyas analusit. Saan ko nga itulog nga bakan na? Dak itulog!
imadayon. Ay margayan ti dagatirwagan ti kuweba. Darasan nyo, rumwar tayo! Saan kayo, Ama Karmal? Ako pen kayo aminan, ket itugot kayon ijay naggapwa. Saan? Saan ka na makagaraw, higante? Nya! Anya tinaisudsud iti may sa alapaya ko! Sana ka makangag! Balat ti palsod kinaisagsak kita labayan mo. Nanayunan tinaisudsud! Anay ka! Magtuot lang ti armas ko. Kaya umanayin ang baldado ka. Hala! Umanaw ka. Tanusan? Kalimutan namon. Saan? Jak pumanaw! Aging ga iti jak may tugot dagitin talaw ko ngagtutubo! Bukas tangrot. Bumayan ti alipugpog. Agtayo ka kon! Alipog po! Agyaman kami ka! Hala! Sumurot kayo kiniapong bubod. Agawit kayon. Ngayon, nagawin na yan! Sige, gawin mo. Mabali na mamo ang tinagan nyo. Itala makita da kayo. Kapinanom Nicolas. Awan. Jakama mo, Nicolas. Ala, agawit kayon. Ayaw bamidan, apong bubod. Kasanon, no iwaras dan to nga ipadpadamag ti may papankan ka. Awan to ti malagip dan, apong. Di dan to malagip ti may papankin ni Agilos. Nilaang kulas, ti malaglagip dan to. Ha? Wala niya. Sige, uyog at idan. Wala, yawid na kami, Prinsipe Agilos. Ditan gagayem, tinagkibusan ti tampok nga istorya itangal daw. Iti pan nakikasan ka sa ti mortal a hero. Dito'y drama anapaulwan. Alipugpog! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Kaniti madireksyon, Kirby Riliera. Musika, Jun Rebutazo. Computer Recording Technician, Mark Molat. Isagsagot kada kayo ti MPPC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Alipugpog!